Émpila dé médurpénampé supak ngolu poriyal kabla kabamnama méla méngablama iladung. Sinta pénamé. Ba sinta gélam, koné tam tébé mélatoma, koné tam tébé tudo tébé mépaklatoma, ba bím kapé okanti ko tomain ba bíkké duk dém ngo kakai, émnam hoito তেনেকুৱা মনোভাৱো থাকিব পাৰে। So, hello Mising réngam, ngo Joyamili YouTube channel so appíng Mising réngam kumpasudung silokké anu video sokko odokké so ngo silo noluk kéralopé airupé mépénam médurpénam video ko boma bitungku, mane sé video sé asorit pénam video ko. Odokké so video sém start madapé ngok channel sopé nolu anupé gadung like, comment, share pénam dém ajjoko sin mitpan sumapé, odokké subscribe pénam dém sin mitpan sumapé. So nolu Facebook, YouTube kané appíngéi kinna dubopé Engno Goroimari dolu to aipé aimané gotonangko gotikang émna, ko ako koné légangé okkesul sikang émna. Odokké édé kodok aminé Bijoy Panging, odokké bí koné dok légang mane kagos kosin adgel sikang émna. Odokké édé aroné miséné. Édém kinnam légapé dé bulu érangém luposunam video ko dung, odokké édé video dém nolu kalík polai, ajjoko video dém nolu skip mapé last dopé kalangka. Odokké skip mapé kamílopak kinyé mane nolu bí koné légang sikané, kapé sikané, édé appídém kinyé. Odokké video dém start bomna boi. Bijoy Panging, uyupé gíné Bijoy Panging ké sé kai botté dé, odokké sé bíkké owé bí dung, nan bí. Odokké bulum agom apin pini ko luposukap gídung mane, jihetu nolu ai. Ngo okai kodém rémpin okai ko kinyamílo, okai yamílo ngolu aptir ko kintoma. Ainé kowai émpigela. Aipé giyanné kowai. Giyanné kowai. Émpigela kapé rémpin agerém gertosung érang méla kasul siyé. Ngolu gom ko patoma. Émpila dé médurpénampé supak ngolu poriyal kabla kabamnama méla méngablama iladung. Sinta pénamé. Agot do patoma, aila dungai, aiko do édém kikang. Kapé édém supak poriyal émpila, aipé sinta pénampé ila iladung. So do ngolu chithi annam ko hin kabík tungai, koné do loi kini so akke ludung mane Facebook lo bulu share émla ladung, bíkké ajon kídí déna. Koné do loi kini bí édémpé ikang émna, édé édík aro dang édík misa dang? Bí yannam koné dok loi kini na. Aroné miséné dé doi dé. Aru bonna baru yannam koné dé, odo na lentabon pak doi dé. Ké biko yannam do. Uyupé gíné ngoluké Bijoy Panging ké kai botté dé, odokké bímsin agom apin pini ko luposuyé. So. Ngo Budisa Panging ké yai abiné. Ngo sipan mutané, til longoro ngo pabosula, rodo. Ngo gongma ai bím ager gertoka émna. Ngo okum do manala ngo dunga kui til dém palo popai ko émna ngo dungai, odokké apin dém dogelam. Ngo lenna dagai odo bí ako agor agot pegela bí ngo ako antaram jawam na. Til la ani pa rablat bosuka, rablat bosula odokké Aldigora gípé émna anyéké lubosuna alochonam dungai. Aldigora kapila gípé émna mangkan? Aldigora kapé gípé mangkan ai kisno bí aipé mubok dunga kui bí olop proman parak kumna. Édém ngo sor kok bok émna Mongolbar, Sombar longoro dugi suigela, Mongolbar do kanggela, oksugela, ngo gíbok ko. Gíbok ko émna métungai. Émna métungai, odokké bí, kapé iga song odok ngo school lo sin meeting dola, ngo school lo kontoko meeting lo tanmun popé émna tanmun gelam. Galang kula asru sula, dunggelam, gal karung ko tanir katukuma kamala odokké nan bí sin makang goru nit kapé iga song na. Mal gídé bí mabosula, odokké ngo lédíro apin asur sugela, apin ogaram to idokuro. Mane kobor bajila ngo apin dém dola tuma, depe dugla gína go. No okai dém ajjoko kobor dém patungan na bíkké jitu luponunga mane mai masala manggap lamapé dungang, dungkoro dunga lamapé rémpinam okai dém ajjoko no bíkké ingit dém patungane. Édé ingit dém payamílo tu ngo bím ngo definitely aru ajjikote luluk sinma aru momo sinma ngoi tamero gora kampe rakhibo émna yepo émna ngakko muna mai. Aro ngo ajjiko ingit dém pamala, ngo dé biyé émna ingit dém pamala, ngolum magélam gékang so supak. Érang okanti la supak, érang karsi okanti la dépén dubo. Odokké nok agot no yamné don, yamné lanam doying ko kídagai émdop tadung aro émise. Yamné lanam doying tu bí lutu langai dudai. Lab tu pam ngo karak kamang ngo. Darba kídagom ngo dorput paput bipam nana mal dunga bona. Édém ngolu dédéko bím okanti bimang abon na kapé turba siboy nadém bí mérak ngolu enepe dépé ajirangko majirangko gírak go ngolu mata apa sala dépén turbo na mal dunga na. Ako ngok 2 nombor ante dépé labi tak bon na. Naula de labi gelam. Dépén coba kudu na. Ming nom tatpam nama dung so Bijoy Pangging ké jitu okai dém na. Bíkké mémap sulama pé ménam ager taru dém no okolai bím anbek tuane bíkké jitu soritro. Ngo bíkké bikhoy dém, jodio ngokké poriyalot ngokké kiba tu ahi thake, ngokké ghorote prai উপস্থিত থাকে। কিন্তু এতিয়া যেতিয়া matric pass la higher secondary pass কৰাৰ পিছত আমি prai ngo prai odai bíro bikhoy yame jisang doying mo aiye pa ko kenang komang jihetu yame jisang. Kintu ngo kisuman dhora bíkké jitu Facebook-ot aji kamo mangai ngo silo porokak do moi do ngo Facebook-ot খুলি চালো, bíkké status-টো চালো। তাত কিছুমান কথা লিখা আছে। এই কথাটো কি আছে, bíkké ছোৱালীটোৰ প্ৰতি bíkké এটা দুৰ্বলতা, মানে বেছিকে গভীৰ প্ৰেম সম্বন্ধ আছিল। এই গভীৰ সম্বন্ধটো তাতে লিখা আছে, bíkké জীয়াই থকালৈকে bíkké লগতে থাকিম, মই জীৱনৰ শেষ মুহূৰ্তলৈকে থাকিম নাম ko status ko pata. আৰু তাৰ পিছত আকৌ যোৱা বছৰ নকলে যোৱা 2023 চনৰ 22 অক্টোবৰ, তেনেকুৱাতে এটা, তেনেকুৱা নেকি, তেনেকুৱা এটা পেজত দিয়া আছে, কাৰোবাক অশান্তি দিয়াতকৈ নথকাই ভাল। এনেকুৱা কথাবোৰ চালে যদি bíkké এটা প্ৰেমৰ মাজতো bíkké এটা মানসিক প্ৰেছাৰ এটা আছে। কিন্তু এতিয়া নকৰা ধুনীয়াকে koné dém tu ngo tatkimang, কেনেকুৱা কি সম্বন্ধ আছে নাজানো। হ'লেও প্ৰেমো যে মানুহৰ এটা বেদনা, এই কথাটোৱে তাত ফুটি উঠিছে। হয়তো ছোৱালীজনীক একমাত্ৰ এইজনকে ভাল পায় আৰু ছোৱালীয়ে কি কাক কেনেকে মই আছে নাজানো bíkké বিষয়ে। কিন্তু এই সন্দৰ্ভত হয়তো মহিলা manam pé ikang. কাৰণ যোৱা বছৰ নকে একে এবছৰৰ পৰা হৈছে, যোৱা 23 চনৰ ডিচেম্বৰ মাহত এনেকুৱা সময়তে মোক বাবু sikang। তাৰ ওপৰত এইখিনি সময়তে এনেকুৱা এটা ধুনীয়াকে মাজত হৈ আছে, তেনেকুৱা বিভিন্ন ধৰণৰ bíkké pressure পৰিব পাৰে émna ngokké মহিলা। কাৰণ bíkké য'ত বোলোকে এই পৰিয়াল, এইটো ঘৰৰ একমাত্ৰ খেতি পথাৰ। Nokké, aji nokké appíngé potta ko logai ladung. Bíkkélo potta ko logai lana buluké kamo. কাৰণ bíkké কিবাত পৰি গ'ল, bíkké kamot গেজিঙত পৰি গ'ল। য'ত এটা nokké ঘৰখনৰ এটা bí hoitu mípé, belek tu mípé mang bí mípé dunga jiba. Koné dém bí biya patibo lage émna koné dém jaga émdak, kintu bí nom ngo langgelam koko dobo, ngo kap turbo. এনেকুৱা এটা মনোভাৱটো আছিল। হয়তো এইটো কথা লৈ পেলাই bí appíngé chinta gelam, koné dém tu bí mélatoma, koné dém tu bí turdo tu bí mépaklatoma, ba bím kapé okanti ko domain ba bíkké duk dém ngo kakai, émna হয়তো তেনেকুৱা মনোভাৱো থাকিব পাৰে। প্ৰেম হোৱাৰ পিছত ধৰা প্ৰেমিকজনক ওপৰত ৰখাটো চবৰে কামনা থাকে। Aidop turbo nam. Hoitu bíkké enekua eta lambar em kabek malai hoitu last-ot enekua decision-o lobo pare émna ngo mídak. Gotike ngo etue ngo kobo bicharu je ngoluké appíng régam lopé kumparu. Aji nokké bím ngokké eta enekua eta kali ngo jot এটা মেডিকেল পষ্টমৰ্টমৰ ৰুমত গৈ পেলাই তাত ngo এটা কিছুমান পৰিস্থিতিৰ কাৰণে এৰি থৈ আহিবলগীয়া হ'ল। Asole ami তাতে এৰি থ'বলগীয়া হ'ল। কি কাৰণত আমি মূলত আজি ngolukké সমাজত বা ngolukké অকল মিচিং সমাজ বুলিয়েই নহয়, তেনেকুৱা আত্মহত্যা যেন appíngé সহজভাৱে গ্ৰহণ কৰিব নোখোজে। হয়, ngolu corona ভাইৰাছত যিবোৰ মৃত্যুবৰণ কৰিছিলে, édémé ngolu যিমান ধৰা ন ঘিণ কৰোঁ বা ভয় কৰোঁ, এইটোতকৈ ngoluké আত্মহত্যা কৰা মানুহবোৰক ngoluké মানৱ সমাজখনে nokké খুব ভয় কৰে। কিন্তু nokké এক প্ৰকাৰ এনে কিমান বিজ্ঞানসন্মত এইটো নাজানো, কিন্তু ngokké মতেতো এইটো হ'ব নালাগে émna ngo ভাবোঁ। কাৰণ আজি ngokké এটা মানুহ এজনক ঘৰৰ পৰা, পৰিয়ালৰ পৰা এনেকুৱা আকস্মিকভাৱে স্ব ইচ্ছা, ইচ্ছা মৃত্যু কৰা এজন, কিবা কৰা এজনক, ngokké ভাই এজনক, ভাতৃ এজনক, ngokké ঘৰৰ এটা কিবা এজন 5 ফুট দীঘল, 2 ফুট বহল মাটি এডোখৰ ngolu দিব নোৱাৰিলোঁ bíkké légapé. যেতিয়া ngo তাত ওলাই আহিলোঁ, ngo যে Ngokké ভাই ককাই এজনক মই যে এনেকুৱা ইয়াতে অজান ধৰা amiké jegal mépakgém gípatuku, ngok এইটোতকৈ আৰু ৰহস্যজনক বা ইমানকে দুখৰ বেদনা নাথাকে। কাৰণ ngokké dolungé ইমানে ngokké sajan aliu অভাৱ নাই। Ngokké okum যেকম তেনেকে bím থ'বলগীয়া মাটিৰ অভাৱ নাই। কিন্তু অথচ এৰি থাকিবলগীয়া হোৱাৰ কাৰণ হৈছে ngoluké সামাজিক ngoluké যিটো ৰীতি-নীতি আৰু ngoluké বিশ্বাস, এই কাৰণে ngolu ইয়াতে আহিলে ngoluké আকৌ ঘৰখনে, অশান্তিত ভুগি থকা ঘৰখনে আকৌ ngoluké এনেকুৱা আকৌ ngolu তাতে ungkolabo émna ngolu তেনেকে এনেকুৱা পৰিস্থিতিত এৰি থৈ আহিছোঁ, য'ত ngoluké Hindu শ্মশান কবৰস্থানতে থৈ আহিবলগীয়া হ'ল। গতিকেলৈ এনেকুৱা ডিচিশ্যন কোনো ল'ব নালাগে। এই ডিচিশ্যন শুদ্ধ নহয় আৰু এই ডিচিশ্যনটো মানুহৰ যদি লাষ্ট ডিচিশ্যন হয়, মানুহৰ লাষ্ট সিদ্ধান্তই হয়, tani lokké tani lokké ainam lagapé pangal ipé lagido, কাৰণ érépíné চবৰে লগত থাকে, চবৰে লগত কিবা হয়, মানসিক এটা ngokké এইটো বিকৃতি, এই মানসিক বিকৃতি appíngké dudak. গতিকেলৈ এই মানসিক বিকৃতিটো ngoluk সমাজেও চাব লাগিব যে ngokké ঘৰত, চবৰ ঘৰতেই তেনেকুৱা হয়তো থাকিব পাৰে। Ngolu এই ল'ৰাটোৰ যিটো মানসিক বিকৃতি, এতিয়া ngolu আগতে ngolu গম পোৱা হ'লে হয়তো ngolu চিকিৎসাটো কৰিব পাৰিলেহেঁতেন। নহয়, lugosudungai, কিন্তু কোনেও গুৰুত্ব নিদিয়ে ba sékoté kalennamang. Sékké asin dé kapín bemar kodo, sékoté asin bemar dém kabekmang. Kabekmanam dém ngolukké এনেকুৱা ঘটনাবোৰ হৈ আছে। আৰু édém ngolu যেতিয়া যেকৈ unbag dumílo যেকৈ সমাজ, যদি ngolu সমাজৰ পৰা এনেকুৱা নাইকিয়া কৰিবলৈ হ'লে, যেকৈ যদি unbag dumílo, akoné যেকৈ ajon arom dakon tatbag dumílo, érépínéko, যেনেকে কিছুমান ngoluké কিছুমান কথা ngokké ajon arom lugosudumílo যে ngo amang, dolung tílung amang, ngokké asin dé aopé ingkodak émna যদি কোনোবা যদি ngokké ajon arom sékké ajon arom dé lugumai édém, এইখন কেনেকে দূৰ কৰিব লাগে, সেইবোৰ চেষ্টা কৰিব লাগে, তেতিয়াহে ngoluk এনেকুৱা ঘটনাবোৰ নহ'ব। গতিকে য'ত এনেকুৱা ঘটনা ঘটি গ'ল, আজি ngok সমাজৰ লগত পৰি গ'ল। Bí gípakkang, কিন্তু turda duné kídí ngokké বিভিন্ন সমস্যা তাতে ngokké dolung tani dukanamai kuli kumarung imai mulo. Dolung tani gíngoi kumarung. অথচ এনেকুৱা এটা ngoluk পৰিৱেশ সৃষ্টি হয়, এনেকুৱা সিদ্ধান্তত য'ত bíkké মৰিছে, মৰিছে, কিন্তু সমাজত তেনেকুৱা কিছুমান প্ৰভাৱ পৰে আৰু এনেকুৱা প্ৰভাৱ পৰাটো আৰু বা bíkké কিবাবোৰ এনেকুৱা পৰিস্থিতিবোৰ ngolu নিৰ্মূল কৰিবৰ কাৰণে চবেই সজাগ সচেতন হোৱাটো ভাল। আৰু মানসিক এনেকুৱা বিকৃতিৰ যদি কোনোবা গম পায়, চবেই এইটো চিকিৎসা কৰিলে ভাল হ'ব বা চবেই সহযোগিতা কৰিলে bíkkolok এই দূৰ কৰিব পাৰি। কাৰণ 5 মিনিটৰ কাৰণে মানুহৰ জীৱন এইটোৰ পৰা চেঞ্জ কৰি দিয়া হ'লে ভাল সলনি হৈ যাব। ভাল সলনি হৈ যায়। গতিকে চবেই এনেকুৱা কিবাবোৰত গুৰুত্ব থাকিব লাগে, য'ত ngolu তেতিয়াহে ngolu সুস্থ সমাজ এখন গঢ়িব পাৰিম। Bijoy Panging bí, ngolukké uyupé gíkuné Bijoy Panging bí koné dok loikini chithi ko attungai émna ludai. Chithi atnam dé kiman dur hoito, kiman dur ohoito, édém sin ajjoko explain dém lubi kídéka. Lok chithi dém bí যিটো মুহূৰ্ততে bí দেখিছোঁ, যিটো bíkké Facebook page statusটো bí মাজত যিটো আছিলে bí আগতীয়াকে চলি আছে। তেতিয়া কিন্তু এতিয়া bí, chithi dém bíkké যেতিয়া bí যিটো স্থানলৈ, যিটো এইটো কাৰ্য কৰাৰ যিটো bíkké এক স্থানলৈ যোৱা মুহূৰ্তত এইটো চিঠিটো লিখা বুলি ngokké নানাই বোলো ludak. কিন্তু সেই কথাটো তাৰ আগতে আকৌ ngoluké এই পৰিয়ালৰ পৰা ngolu শুনিছোঁ ba koné dokom bím gídung ramdung na gíbonam koté kadungai. কিন্তু এইটো সন্দৰ্ভত এতিয়া ngolu doyi dém ngolu kapéto lugung kumarung. ধৰা হওক, koné dé কি অন্যায় কৰিলে bínnyéké মাজত চলা বস্তুটো ngoluতো kenmang bínnyéké asin aroko doyi dém. ৰাইজে চলিছে, কিন্তু এই হিচাপত bí koné dé মাজতে bí কিবা কোপ হৈ পেলাইহে এই ফুটি উঠিছে। কিন্তু কি দুখ আছিল bíkké মাজত, bínnyéké মাজত কি সংঘাত হ'ল, সেইটোতো ngolu বিশেষভাৱে ngolu এইটো ক'বলৈ অসুবিধা হয়। হয়, হয়। য'ত koné tolok ngolu কোনো সোধ-পোছ নকৰাকে, bíkkolok ngolu একাৰ বা bíkké মনৰ কথা বুজি নোপোৱাকে এই কথাটো ngolu কোৱাটো বেয়া। য'ত bí এটা bí statusত দিলে, কিন্তু bí sikang télé turradu. কিন্তু এই কাৰণে ngolu কিছুমান কথা আহে, directly koné tolom দুখ দিবলৈও অসুবিধা হয়। কাৰণ turra duné télé turpola dumílo. যিহেতু bíkké প্ৰেমিক আছিল, প্ৰেমিকা démai ngolu যদি aiyé turmola dulamílo, hantila dumola mílo émna míbidak. য'ত bíkké uyilam dé bíkké atma dé hantila du émna mídak. গতিকে এতিয়া হয়, যাই নহওক, সামাজিক ngoluk ৰীতি বা সমাজখনে থকাৰ কাৰণে, এই যেতিয়া ngokké চিঠিখন পোৱাৰ লগে লগে প্ৰশাসনক জনালে, প্ৰশাসনে চমজি ল'লে। এতিয়া পষ্টমৰ্টমৰ ৰিপৰ্টত কি ওলাব, এই পষ্টমৰ্টমৰ ৰিপৰ্টত ngolu কি কৰে, এতিয়া তাত কিবাহে ক'ব যে ngolu পৰৱৰ্তী সময়ত কি হ'ব লাগে, তাৰ ব্যৱস্থা কি হ'ব, কি কৰিব, কোনে দোষী, কোনে নিৰ্দোষী, একদম পিছত দেখা যাব, কিন্তু এতিয়া ngolu এইটো গোটেই কিবাটো তথ্যটো নোপোৱাকে পটককেনে ngolu এইটো ক'ব কোৱাটো বেয়া কথা। কাৰোবাক দুখ দি কাৰোবাক দুখ দিয়াটো ngolu বেয়া কথা, কাৰণ এতিয়া যেপাকbo ngolu lugumang, এতিয়া প্ৰশাসনৰ হাতত আছে, প্ৰশাসনে কি কৰে, বুলুকে কথা, বুলু কি তথ্য পায়, বুলু কি কৰিব পাৰে, বুলুৱে জানিব। আৰু পৰৱৰ্তী যদি প্ৰশাসনৰ পৰা ngolu সহায় পাওঁ বা তেনেকুৱা হৈছে মানে ngolu ৰিপৰ্টটো পাওঁ ngolu, তেতিয়া ngolu পিছৰ কথাটো পিছত চিন্তা কৰিম। পিছত চিন্তা কৰিম। গতিকে ngolu যিবিলাক যি আছো, এইখিনি ngolu কি কৰণীয় কামবোৰ কৰি থাকিব লাগিব, আপোনাৰ ngolu মই। So mane édémína, bíkké galuk gánam attar kírírosin koné dok picture-ém kabekdungai. তো ইমানেই মানে গভীৰতকৈ গভীৰ ভাল পোৱাটো, ভাল পাই পেলাই bí যে tani ba ajon aromko lubisula manam dém বহুত দুখ পাইছো। তাৰপিছত édé bíkké galuk do allíknam, picture do allíknam dé কিমান দূৰ সত্য nokké mote no proof পাইছে নেকি? হয়, bíkké galuk dém ngo agot dobo gela dung na kadung appíngai, kintu ngo, kintu agot dolo ngo নিজৰ চকুৰে দেখা নাই যদিও কালি bíkké bédú bétor kírídém bíkké কি কি আছিলে ngolu চোৱা চিতা কৰিবৰ কাৰণে ngolu line dolo ngo kabeksutak. Aru ngo kabeksulai galuk dém ngo photo marila métung. হয়, jekomi jekoi aipé médak. কিন্তু তেনেকুৱা ngolu কম মানুহকে দেখো, মানে নেদেখো বুলিও ভুল নহয়। কাৰণ bí aipé ménam dém bíkké লগত photo do galuk do print an gelam ngolu gánamém প্ৰায় ngolu kabema. কিন্তু এই হিচাপত এনেকুৱাকে মই ভাবো, বেঞ্জিকে মাজত গভীৰ প্ৰেমৰ সম্পৰ্ক আছিল। আৰু প্ৰেমৰ গভীৰ ngoluké méngkípé বা আমিও ludak প্ৰেমৰ গভীৰতম সময়টো নাই বিবাহ নাই মৃত্যু। ঠিক এনেধৰণৰ হৈছে। নাই হয়তো বিবাহ হ'ব লাগিছিল, কিন্তু বিবাহ নোহোৱাৰ কাৰণে হয়তো মৃত্যু হ'ল। গতিকে এইটোৱে ঘটনাটো মোৰ পৰিলক্ষিত হৈছে। কাৰণ koné dogom bí aipé médung, bí aipé médung। তাৰ মাজত বেঞ্জি মিলন হৈ পেলাই হয়তো একেলগে জীৱন যাপন কৰিবলৈ অসুবিধা পোৱাৰ বাবে হয়তো এনেকুৱা ডিচিশ্যন ল'ব পাৰে émnapé ngo médak। গতিকে বেঞ্জিকে ফুটি উঠিছে, বেঞ্জিকে কিবা এটা কাৰণ কৰক, ফেচবুকৰ ষ্টেটাছতো লিখা আছে, মই কিমান দিন জীয়াই থাকো, ক'ব নোৱাৰো। কিন্তু জীয়াই থকা মুহূৰ্তলৈকে মই তোমাৰ লগতে থাকিব বিচাৰো, আপোনাৰ ফেচবুক পেজত লিখা আছে। তাৰ পিছতে আকৌ কৈ যাব লুথৈব যে কাৰোবাক অশান্তি দিয়াতকৈ নথকাই ভাল émnam। কাৰণ এই কথাবোৰে প্ৰতীক হয় যে বেঞ্জিকে মাজত গভীৰ ফেচবুকত প্ৰায় তেনেকুৱা ফেচবুকত লিখা আছে, বেঞ্জিকে koné প্ৰতিটো মুহূৰ্ততে উশাহ নিশাহতে koné কথাটোৱে লৈ জীয়াই আছিলে émnapé ngo médak, কাৰণ damol daddilo ilama, কাৰণ galuk lo print dan নাই, ফেচবুক lo status lo adgom dan নাই, এইখিনি কিমান কিবা দূৰৰ, কিমান গভীৰতালৈ গৈছে। Édéna doide. So, édémína, so, mane, supak ngoluké Sisang Opé mi, okol Sisang Opé mabo ngoluké Mising somaj lo na. Édémpiné lentídak nok ফালৰ পৰা, sé Bijoy Pangingké loi kini aru, next উঠি অহা যুৱচামে যাতে যেন édémpé imadopé no okom na bulukkolopé, পৰামৰ্শ ko bien. হয়, doide sipé idung, ngoluké আজিৰ ছচিয়েল মিডিয়াৰ যুগত, ইণ্টাৰনেটৰ যুগত, 4G, 5Gৰ যুগত, আজি প্ৰেমটো সহজলভ্য হৈছে। হয়, হয়। কিন্তু এইবোৰে এনেকুৱা mobile, WhatsApp, ফেচবুকে আমাক সামাজিক মাধ্যমে বেছিকৈ এইটো ngolum, বেছিকৈ ngolum, কিবা প্ৰভাৱটো পেলাইছে। য'ত আজি supak kali mílo supak ríksudung, supak luposudung. এইবোৰে ngolum বেছিকৈ এনেকুৱা, এইবোৰ প্ৰৱণতালৈ বেছিকৈ ঠেলি নিছে। গতিকে আজি এনেকুৱা যেকৈ ধৰা এনেকুৱা অবৈধ প্ৰেম, অবৈধ কিবা বিবাহ, এনেকুৱা বহুত কথা আমি দেখিয়ে পাওঁ। কাৰণ এইটোৰ কাৰণে মই কওঁ, এইটোৱে জনাম, অনুৰোধ জনাম যে যেকৈ jekom je aipé médung gomoi, ইমান দূৰলৈকে যাব নালাগে। Kapila émyémílo, ngolu jilo kabegai sudak. Je omang anyam kogelam té dukpak bosudung. Aipé méla, aipé méla langgela sini. গতিকে édé বুলিয়েই এনেকুৱা সিদ্ধান্ত লোৱা নাই। Koné dé বেলেগ lopé gípak mara, bím mépak mara. Édépé এইখিনি মুহূৰ্তত এনেকুৱা কৰাটো appíng tanié méríksumadu. আৰু édépé ipé lagima আৰু এনেকুৱা পৰ্যায়লৈ যাবলৈ কোনেও চিন্তা কৰিব নালাগে। কাৰণ tani যে কাৰোবাক ভাল পোৱাটো এটা মানসিক এটা আৱেগ আকৌ। এটা একো ডাঙৰ কথা নহয় lukap gímílo। কিন্তু আৱেগত ল'লে এইটো ডাঙৰ কথা হয়। গতিকে এনেকুৱা গভীৰ আৱেগলৈ চবেই কোনো ল'ব নালাগে, যাতে যেন এনেকুৱা পৰিস্থিতি বা এনেকুৱা সমাজত বেয়া প্ৰভাৱটো যাতে যেন নপৰে। So, odokké nolu tu video dém katoibo, mane Bijoy Panging bí aimapé sila buluk érang tanié éddíko médíradu je. Odokké silokké video dé sin séggong aboi nolu kapé katoji appíngé comment dot jonai bilangko.